Sangsate rimchaksoamo na·simang sakantikon, degimina da·al an·chingni Shillong til kal·aengana, degimina da·si anga bajar re·angming kobor la·bae niaramo, manderang counter nokgiparangko sing·e niara, seengamo, Shillong til seenga. Unigimin da·o anga na·songna video taritenga ne. Video taritenga. Baitako na·song kal·na nanggen. Da·ode anga na·songna tarina somai dongjamo, somai dongja. Da·oba anga ia dokanosamo. Dokanosa na·songna tariatenga ne. Baitako na·songna tariatgen. Kali na·song kal·e nibo an·tangtangni namnika mangmangkomo. Na·songni an·tangtangni namnika gita na·song kal·na gita man·gen ne. Da·ode na·song iako kali ending mangmang kal·e nibo na·song, 07 aro ia 5-ko na·song ending kal·e nibo ne. Kali ending kal·e nibo ne, kali ending mangmang kal·e nibo. Ua, da·o na·songna aganatgen anga. Iakon ia minggittamniko na·song kal·aibo ne. Kal·aibo ianoni success ong·aigen, making ka·emina kal·skabo ne, indiba making ka·emina kal·skaibo. Aro da·si angni on·atgipa gutiko na·song first round-an kal·aibo ne, first round-an kal·aibo, Shillong tilon kal·aibo ne. An·ching Meghalayanaba kal·aibo ne. An·ching Meghalayan kal·aibo, Assam, an·chingni Meghalaya off ong·ani nani giminsa anga ua number-kon jekon anga solve ka·e man·amo, uakon na·songna anga Khanaparao kal·china on·atachim. Indiba da·ode mai dakana, an·chingni Meghalayanbamo, an·chingni Meghalayan Shillong tilan kal·engani gimin na·song uakoba da·si angni skanggipa video-komo. Da·si angni skanggipa video-ko na·song da·o first round, da·o ia an·chingni Shillong til Meghalayanan kal·bo ne. Shillong tilan kal·aibo, Meghalayan kal·genmo. Ukon na·song kal·aibo ne. Da·si angni video tarigipako na·song kal·aibo, unoni success ong·aigen ne. Ukon kal·aibo ne. Ukon kal·aibo, degimina ending ra·na sikenchimode kali na·song iako ending ra·bo. Da·si anga on·atmanaha na·songna house-ko on·atahamo. Skanggipa video ne. Anga guti guti tariatjaoha ne, guti guti tariatjaoha. Jekon anga guti tariatachim uakon na·song kal·aibo ne, ukon na·song kal·aibo. Je pringo angni video tariatgipamo, Khanaparana anga Assam tilna tariatachim video, uakon na·song da·o Shillong tilna, an·ching Meghalayana kal·aibo ne. Indegimina iasan ong·aigenok da·alni video-de na·simangna ui dapatanisan agataia. Maia da·si video tarigipara Assamni song·ani giminmo. Unigimin na·song da·si tarigipakoba na·song an·chingni Meghalaya Shillong tilan kal·aibo ne, Assamchi, Assamna ra·na nangjawa, Meghalayana kal·aibomo. Indegimina iasan ong·aigenok da·alni video-de na·simang sakantikon mitelade.